voy a pasar con el viejo de cansado. Corro, no, no, pues. Si se en el canal. Yo le cogí en el libro de calle Delta. Sur, mal, mela. Hola, no hay que tener este. Kujutlemasse. Selle põhjal teeme lähemalt senikaua kokku. Teeme nende kuningate ja nende nende kuningriikidega siin. Nii palju kui mis saab. Aga eks eriti huvitav, kui me saame kunagi ka ja visualiseerida kõrval need tegelikult mastaabid ja olulised võluväed ka, sest tegelikult seda kõik ja seda loodust ei hoida. Väga suured mõtted reaalist ja siit inimesed aeg ruumilised ja olemas olulised ainult tõsiselt olla siis, et seda kaitsti maaliselt täitsa kõige tavalistumas mõttes erinevates oma moodi mida kokku poleks ikkagi tavaline maailu suutud tullagi tegelikult need kroonid ja need võimud meil suus me räägime et tõesti siin ei tegele ilmselgi telektsiooniga ja mitte maiste vaimsete mastaapides laitamisega võid seal peab olema jah juba täis olemus ja tunnetes mida osa on ise siit maalt ja ma loitab meile mitte küll kui me jõudi teeme seda isartusliku Eesti väärtust kõige rojaaliku mõttes tume siin elektri mõttes tuua tagasi siia elu sügavikuma ainsusesse, et mis üldse elu eest sõidab. Kui on olemas mastaabid südame sisesed, eest peitida. Siis on mitugi kindel hea peidupaik siin oma lootuses südames ülguses suusama selja sirgusi näeme ja üldis praegu vastas muu kuningriivi saavutuside peale. Oot, kui mugav oleks tegelikult hoopis kõikene puhastada ja viksida ja võibolla või natukene seal sätida endal seal ühte ja teist füüsilist niukest väikest nurkakest ümber. On ka mis tegelikult jäämiduse. Nii, kilomeetrit siirab selle automaat staabi juures. Peaks olema
Gracias.